Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн асчыттар биэрибитигэр олус талааннаах, ураты уол кэлэн турар. Ол курдук буолла кини Snow Voice бөлөх ырыаһыта Семен Чинянов студиятын хореографа уонна онтон буола турар үҥкүүлээ проект биир чаҕылхай кыттыылааҕа диэтэхпинэ сыыспатым буола ол курдук Егор Сивцев. Тутатына бүгүн тугас тыыбыт диэн. Кухняҕа бүгүн биһиги хороллорбут, ол курдук тардан ыйаамын. Бүгүн балаана биһи куриный запеканка астахпыт. Онна ону таһынан фруктовый салат. Арыча тохоос темалада. Правильное питание оҕус курдук буолуоҕа. Ага. Вот. Онтукабытыгар балаана биһиэхэ наада куриный фарш, сымыт икки штука, онна хортоска. Онна основной ингредиент бүттэнэн, онна онтон билин таһаарыппыт. И потом, соответственно, приступим к фруктовому. Фруктовый микс. Диэнигэр, да. Тата бастатынан боллаҕына куриный топпунун дии фаршпын диэни хадах хайыр дьабаннык бартын саас саас саахалаан тоойхна биһиги күндү тухтабыт көрөөччүлэрбит бу хаҥа дьыллаах остуолларыгар туһаныахтара кимер онтон блокнотка хорунан дуу эфири сохраняйдаан дуу оны бэйэлэригэр хаалларыахтара ол кудуну саас саахалаан бастаан туох барар. Амасан боллаҕына куриный фаршпытын халыха куриный фаршка биһи бу 800 грамм ыллыбыт. Онтон 600 грамм утер уже добавляем специи. Это уже на ваше усмотрение, кто как любит. В основном мин боллаҕына запеканкалар основные это обычный соль и перец. Манна боллаҕына еще помимо этого люди могут добавить тох там инараһаны специялар, там универсальные приправы, там какие-нибудь травы, там, ага, уже на свое усмотрение делают. Отохолор манна тустуба была меха бишманнык болачы. Лучше не досолить, чем пересолить. Меха мне чисто по ощущениям не курдук. Определенного такого нету, типа хасар грамм хайнааны кутуохтаахпын диэн буолбатах. Просто ыллым даҕаны да типа хайдах настроение Эбэ мин дии курдук. Ола хадар ытыхын багана хадыр бохолу брошны бәгүдэ. Дии курдук аха хайдах туохтабылларынан. Вот. Бастан туспутна бэбит. Онтон булан сразу үрдүөр тугуна бэбит переһин. Растительный арыы кутабыт. Мас арыы Растительный арыы кутабыт. Били уже ити куппут тохтобут барта сразу иҥэллэрин курдук. Бэйэ-бэйэтин мессетер иҥэн хааларын курдук. Иҥэн хааларын курдук. Оттон булаана халгы кесин ингредиентымызды кирэбит. Хортоскаҕа онно биһиэхэ Чэ хортосканы мен хайам. Улахан чоркана да. Хап. Арый даҕаны улахан хоҕус тохтор буолуохтарын наада. Кусоктар. Отол атын бу манан хайым булар. Инен аха. Ну манан. Манан ордуга болот. Аятахына интегөтүн сразу иккеннерин иккеннерин буккем мехебит. Обычно балааны дьоннор хайыллар. Бу запеканка буһараллар отдельно по слоям диэби курдук. В основном буһараллар. Те хайыкка. Мен маны гына турам, эйин букке тур. Оннотон Те манык тохтан халгыкка. Тохтан. Хайдах эн ырыһыт буоллуҥ, уонна бу Snow Voice бөлөххө хайдах киирбиккин, уонна бу хореограф быһыытынан хаһан айыллан дуу, бэйэҕин маннык эрдэттэн олох чочуйан-чочуйан инник туха кэллиҥ дуу? Вот. Бастаан хайдах ыллыыр буолбуппунуй диэнтэн хаалыха да. Отон оҕо эрдэхпиттэн ыллыыбын диэххэ сөп. Өйдүөхпүттэн. Уже уже десакка игин сылдьаммын, например, хайыр этим. Ханнык эрэ мелодияны ыллыыллар, ондукаларын халҕаан биэрэр үһүбүн, эдьиийдэрим, ол дьоннорум этэллэринэн. Онно оннук же сылдьаммыт били дьоннорум хайыыллар этэ. Уже кыра эрдэхпиттэн билэллэр этэ. Имеет в виду инник или творчествоҕа эбэтэр ырыаҕа эбэтэр ханнык эбэтэр инник хайысхаҕа ыстыгастаах оҕус буолуһук диэннэр. Ол иһин балаҕаны эрдэттэн инник көрөннөр сразу кружоктарга, секцияларга сразу биэрэн киирэн барбыттара. Вот, оннук сырыттым. Оскуолаҕа сылдьаммын эмиэ эмиэ дьарыктанным. Ону таһынан үҥкүүгэ фуртадылар. Ол хаҥана дьиҥинэн хаһан да үҥкүүлээбэтим буолуо Основной упорум барыта ырыаҕа этэ диэбит курдуктар. Онтон буоллаҕына начальнай кылааһы бүтэрэрим хаҥана үҥкүүгэ фуртадылар. Онно буоллаҕына классика, народные танцы диэнтэн хаҕалаабытым. Отон хас биирдии киһи дэриэбинэҕэ оннук хаҕылыр буолла. Скорее всего, основной современныйтан буолбакка. Ханнык дэриэбинэ? Хантан Мин буоллаҕына Чурапчыттан сылдьабын, Чурапчылыыһын Төлөй нэһилиэгиттэн. Оскуолабын бүтэрбитим. Оскуолабын бүтэрбитим, онно онтон дьэ манна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка бастаан инженерно-техническайга туттарсаммын киирбитим. Бэйэм специальностьпынан буоллаҕына инженер. Онтон буоллаҕына бастакы үөрэхпин сөбүлээбэккэбин диэн буолуо дуу, хайдах дуу. Атын идэҕэ сразу переводтанарга санаммытым, тоҕо диэтэр атын специальнайым биир проектировщик этэ, но автомобильной автомобильной дороги диэн хайысханы талбытым. Холобур, чати үөрэнэ сылдьар бириэмэҕэр билин бүтэрдиҥ устуйугун Билин бүтэрбитим аха. Холобур, билин уже үөрэнэ бүттэҕин диэ. Бүтэн бараҥын то холобур ити Snow Boys тугар группатыгар диэн буола буолуо бөлөххө кастинг ааһаҕын. Онно хайдах Иккис бөлөх кастинга буоллаҕына 2019 сыллаахха ыытыллыбыта. Ол хаҥана мин Саха сиригэр хоһпун, ол хаҥана мин Улан-Удэҕа Бурятияҕа сытабын, армия сулууспалыы. Вот, онно буоллаҕына иккис составы НВК Саха нөҥүө талбыттара, Хочевсовой син проегынан. Вот, онно үс киһини талбыттара. Онно по каким-то обстоятельствам у одного хатаммат буолбута. Ол проекка дальше хаалар Сновойска. Ол иһин икки буолан хаалан хаалбыттар этэ. Онтон өр баҕайы үһүс суолларын көрдүү сылдьыбыттара. Мин буоллаҕына армияттан хүрбэһис сылга кэлэбин, оруолна коронавирус саҕана. Ол хаҕана улахан туохтаҕына хамсааһын суох, ханна да туохта тэрээһин улаханнык буолбат. Оттон буоллаҕына 2021 сыллаахха Семен Павлович Якутиан Star Entertainment диэн творческое объединение арыйабын диэн туох ыытар рассылка. Ону көрөбүн, онно буоллаҕына дьиҥинэн уруккаттан киниэхэ киириэхпин баҕарар этим. Ханнык эмитэ проегар хайан даҕаны сновой тем буолбакка эрэ кинилиин уопсайынан үлэлэһиэхпин баҕарар эбиппин диэн былааннаах этим. Ону оннук диэн токкуйдуһурдахпына ровно ол рассылка кэлэр буоллаҕа дии. Ол рассылкатын тутан баммын сразу бастакы туохпут онлайн этэ. Ыллаан бараҥҥын ыытаҕын киниэхэ. Ыллаан ыыттым. Онтон буоллаҕына аҕыйах күн буолан сразу эппиэттээтэ тутатына иккис кастиҥҥа уже на прослушивание кэлэҕин диэн. Вот. Ол прослушивание буолла. Ол прослушивание уопсайа 5 киһи году. А, төлбө. Ичи баҕара хыпары Онно онтон хас киһини ылбытай? Сүүсчэ. Ол сүүсчэ киһини ылан үөрэтэр диye. Олору олору барыларын ылар. Онно буоллаҕына дьигинэн былааныгар хас да проект арыйыахтаах буоллаҕа дии. Онно ол проекттарыгар примерно потенциаллаах дьоннор диэн ол сүүс киһини набордаабыта. Семен Павловичка биле туох диэн. Артист всегда должен быть универсальным диэн. Үҥкүлүүр ыллыыр. Үҥкүлүүр ыллыыр уопсайынан артистизм да өттүнэн буоллун, бэйэҕин хайдах тутта-хапта сылдьарын да буоллун, тэннэ да сылдьарын буоллун. Короче, барытын учитывает. Халгы кэпсиэхпит ол кэнниттэн аспытын иннэ хайыбытын билин. Мен бүтэрдим көр буолук. Билин көрөххөр манна ыһылла албатын. Эйфелева башню. Дьэ, ровно был. Блин боллааны иккиэннэрин сразу буккуйам иһэбит манна. Онтон Очом не Блин, пока аҥаарын кутух. Арый элбэх оҕус буолбаах куртаскабыт. Тан көрүөхпүт. Бу буккуйан буккуйман бартын биир иһикке буолаа дии. Бартын Ото сымыыта эмиэ да. Хымыыта буоллаҕына аннара угарбыт хаҥана үрдүгэр слой курдук кутам иһэбит. Оччоҕуна эмиэ кини бэйэтэ буоллаҕына эмиэ хайыр пропиткатын кини бэйэтэ оҥорор. Имеется в виду манна буккуйан бесполезно, тоҕо диэтэххинэ основной свойствотын барыта сүтэрээһин манна буккуйдаххына. Ол иһин буоллаҕына онтукатын сүтэрбэт гына бастаан урамаан үрдүгэр ылан. Манна буккуйталыыбыт. В принципе, хөп буолбут хортоската. Тәрі чанны хайыхара. Мен буоллаҕына мантыкабытын Төһө бэйэ кутабыный? Оны, оны просто оны киллеркей буолунааны или ол мал кыратык муну арылах буолунааны? Слой эрэ курдук буолунааны курдук. Биле чтоб улаханнык хыстан хаалбатын курдук. Бу көрдүк биир слой куттубут, онон үрдүтүгэр үрдүтүгэр уже основной ингредиент кутабыт. Лимонкабын төннөн биэрэхпит. Вот. Уонна бу дүтүөр сымыппытын дии. Сымыппытын кутухпута. Так, онон то холобур ити үҥкүүгэ киирдим дедин дии. Семен группатыгар. Это компания туох тем болар? Творческое объединение. Творческое объединение. Ну, кина холор иннин күүрэн баран биле хореограф кудуһуйдам манна. Уонна өссө кудук дии. Аан бастаан балаҕаны били как участник проекта киирдэҕим дии. Ону ол хаҥана үрдэл икки үрдэл буола турар. Өссө ол киниэхэ аттестация ааһа Семен Павловичка. Ол хаҥана үрдэл буолар. Онно Семен Павлович проегыгар подтанцовка туруора сылдьам. ол кэмҥэ. Ол ол хаана школа танцев Level Up диэн үлэлии дьон. Онно онно ол ол көрдөспүттэригэр сөпсөһөммүт киниэхэ подтанцовкаҕа номер туруора сырыттахпытына Семен Павлович кэлэр этэ сотору-сотору ол уксайынан хайдах номер бэлэмниһи дьабытын көрөр, хайыыр истэр көрөр. Онно онно сылдьан уже скорее всего заметил то, что туох диэн үчүгэй потенциаллаах үҥкүү үҥкүү туруоруон сөптөөх эбит диэн. Онтон буллаҕына ол үрдэлбит ааһар, уонна үрдэл ааспытын кэнниттэн туох диир, эйигин Snow проекка ылыахпын баҕарабын диэн. Ону ол хаана эмиэ билэр этим, били үһүс уоллара суох диэн, өр баай көрдүү дьаллар диэмин. Аны иньэ ийэтигэр бастаан кыратык шоктаммытым диэххэ. Долгуйабын да. Аха, диэ курдук. Ача бэйэтэ иинигин билибити, эн кастинг ааспатах буолла. Хо, ааһарбынан ааспытым кастинга. А, атын проекты говорит Основной группа бодах буолла. Основной били основной сыалым буоллаҕына киниэхэ уопсайынан кини ол объединениетыгар киирээһин диэн этэ. Творческое объединениетыгар. Онно ханан да көрбөппүн миигин ол Сновойска ыҥырыа диэн. Онтон оннук ырыттым. Онтон буоллаҕына оннук ыҥырбытын кэнниттэн уже биир ый ааста дуу аттестациябыт үһүс аттестациябыт ааста онно ол кэнниттэн сразу ылан хореографынан турарам испитэ Та бу биһиги фаршпын бэлэмнээтибит. Бу маннык туун сыбытын куттубут. Онон билигин кылгас тохтобул кэттэн салгыы буһаран. Тохтобулбут номнуо түмүктэннэ. Ол курдук буоллаҕына биһиги бэлэммит. Оһохпутун холбоотубут 180 градуска. Онон билигин Марыппын сразу оһоххо ыытабыт. Оһоххо ыытабыт. Онтон буоллаҕына хүрбэтсэ иһин курдук мүнүүтэ туруоран бааммыт үрдүгэр буоллаҕына туох эбиэппит. Помидор. Помидор. Тото халгы иккис блюдо кииребит. Иккис блюдо туох диэбиккиний? Фруктовый салат. ПП салат. ПП салат. Бастан грушаттан хаалык. Мана хантах кырбыыбыты? Икки өттүтүн ырастан биһэбит, үрдүн онно аннын. Онно буоллаҕына квадрат гына бастабыт. Бастан Квадрат. Тере бар болухара. Ол курдук ча кырбы таарыйа, кипсиэргэ салгыха. Те бу хореограф болуң дии. Бөлөхө киирдиң. Бөлөхө киирдим. Онтон да хайдах барда. Үҥкүү бөҕө, ырыа бөҕө. Аны концертта буолбаттар. Карантин это вот. Ол хаана улахан концерттар хохтар. Ол время уже клип уставыт, там хаҥарылар оҥортуубут. Үлэбит тохтообот. Хин бир социальный сетьтерге үлэбит хин бир бара турар. Ол кэмҥэ буоллаҕына уже ол социальный сетьтербытын күүһүрдүүппүт. Ол концерт да оһох буолдун хайатын хин бир үлэбитин оҥоруохха наада, онно көрдөрүөххэ наада диэн. Да матта кыйырытым дии. Итнаар уона кый. Итин күрүн күрү лылар бата дии. Дьэ холой биле хаама хадьан иэн хаҥараан бата. Үттү аҕала алаан бата. Холой дии хайдах аҕыл күрү дьэн хайгытыр хайдах ыарахан буолла дии. Онно ми туспа дьарыктаах даҕай буолла. Отдельная дьарыктар баалдар тайдахына инник үҥкүлүн күлү ыллыргар основное буоллаҕына это дыхалка твоя уонна выносливоһын онтукаҕын буоллаҕына ынырыкар эмиэ дьарыктыыгын хачайдыыгын онно биһи инник туохха кэлэрбитигэр балтараа ый курдук дьарыктанамман биттэ уже инник ыллыр буоллахпыт дьэ онно хас биирдии номерын аайы барыта атын хайдах правильно тыыныахтааххын ханна тугу эрэ ханна сылдьан спокойно сынньанар сынньанар кэмҥинин бартын учуоттааҥҥын бартын оҥортох хореографияҕа ырыаҕардаҕын Ото холобур ити мин оннооҕор ди массыынабар олорон маннан ыллыыбын буолла дии. Да маннык мин ыллыы олорон массыынаҕа да олорорум да. Холобур маннык ыллыыр буоламмын да. Ыллыым да просто түктүһэр буолар кэлэр дии. Онно онно тыыным холобур тиийбэт буолла дии. Онно мен туспа дьарык буола барда. Еще бата кинилэр ыллыыллар миэхэ кэлэн бар була тыыным тиийбэт холобур буолла дии. Ити мен барыта дьарык күүһүнэн буолла буолла дии. Специальное упражнение балар как инник основной техникаҕын хайдах уһатар диэн имеется в виду элбэх бай киһиэхэ инник проблема бар имеется в виду ыллыылларыгар наар бүтэһик тохторор тыыннары тиийбэт ону ону дьарыктыыллар специально Оттон холобур ити үҥкүү хореограф буоллаан дии. Мен олох Эппикэ маннык үүнэн турар мас курдук маннык эрэ үҥкүүлэһэр. Бире дискотекаҕа оскуолаҕа батареяҕа маннык турааччы дьоннор ити биһи мин ити батарея маннык үүнэн туран дьону көрө көрөн турар киһи буолан. Ону холуоча Хим биир ханнык баҕар тоха мин холор хим биир учтал буолар быһыта мэм учтал буолан мин биир базовый тухтар диэн упражнение диэн баар буолар базовый упражнение үҥкүүгэ мен бар буолуохтаах үҥкүүгэ мен бар ча мен хайдах гынан аны мен картык көрдөрөрүм буолар дии ара мен баҕар өрөһөт онно күүп болон турум У нас, например, основной базовый план биһиэнэ хип-хоп. Үҥкүүтүгэр барда. Основной база хип-хоп. Ол база биһиэн современный была. Основной тугум буоллаҕына это это кач твой. Вот этот кач. Основное маннык хамсыы тураһын. Основа основ это кач. Атыннык буоллаҕына кинини грув диэн ааттыыллар. Имеется в виду хас биирдии ырыаҕа тэтимнээх диye. Ону ол тэтимҥин буоллаҕына основной кач диэн тутаҕын. Онтон основной качым буоллаҕына араастаах. Атаххынан качтыаххын сөп, корпускунан качтыаххын сөп, илиигинэн, төбөҕүнэн, эбэтэр чисто төбөҕүнэн эрэ. Ону буоллаҕына онтукаҕын бартын прокачкалаатаххына уже хас биирдии движениеҕар башы ынырык атыннык көстөр буолар. Оччоҕуна осынан кини көрөөччүлэр мыылы холбоон баран маннык душка да турарыҥыт основной кач. Основной кач. Основной кач. Ону холор бу ас ыстыы тураңыт бу бу бар бу. Ол буну түбүң дальше онтон уже онтон хоп. Тохтон самый простой, самый простой движение. Это ол главное илиигинэн просто в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Типа не курдук, ага. Круто скварта. Аны гынан, аны гынан, волна гитан, хлопок. Начальный класс круто. Инник гына тура. А там мандык бо диэтиҥ да? Основной ойоҕостарга хайталыгын. Хоп. Хоп. Антон дальше. Онтон буллаҕына ити основной движениеҕын өссө дальше атаххын кытта холбуур. Онно корпускун кытта. Получается, ойоҕолуу эргийдин, онно илиигинэн охсоҕун. Смотри, он эти оҥороҕун дии движениеҕын. Ити движениеҕын оҥороргор хайан даҕаны основной грувун бар буолтаҕар. Хас биирдии базовый движение ааттаах. Мантыга планы пати дюк Пати дюк. Пати дюк. Оҥорой группун. А, Во. Уже как по-другому смотрит. Все, Монтанова танцполу. Хайа тардабын? Пати групп. Итинник хас биирдии холобур туох буолла дим үҥкүү да буолан ырыа да буолан элбэх үлэттэн тахар холобур иһин күлүгүтэр холобур киһи эттэтимнээх баа дьылах бастаан манна хаама сылдьабыт ол бириэмэ өссө ыллыгыт ол ити энерги бэх үлэттэн тахар диэн сыраттан бары билэбит биһи курдук хатаабат дьоҥҥо холобур инник да боростой да инник движениелар ыараханнык кэрэлэр буолла дии та дьол куду халгы бар грушатын быстыбыт Онно олла манна бартан кутан Халгы оллаан бу кэнтэн банааммытыгар Ата бананы боростойдук колечками, да? Колечками. Бу маннык пыпы салат холобур хасса да түрүшүйде. Мен маннык биирдэ эмитэ энтан үрэҕэрдэхпинэ, эрдэ турдахпына оҥостооччубун. Наар тугу иһибин. Хаһа бар бат маннык пачкалах. Овсяные. А, арахнай бананнар. Онуктары холору хайыга фрукта бар булан фруктаны табукуям мана. Шөп мен нес бахлы түгген. Холор суна биремеҕэр чайгын оргута хаан онно холор суна бүтү холо чайгын оргубута кайттын. Куттун лехерин баран халамма. Элбэх биремени бат маннык фруктовый салат оҥорогор. Главное ингредиеннарын барыта бар буолуохтарын наада. Түгэнник кырбаатын аҕыйах мүнүүтэ 5 максимум. Оны холор ете еха тугате? Сметана тугате? Кефир. Это Кефир буолла дии. Или кефир буолан сөп, или же питьевой йогурт. Питьевой йогурт. Ото хайта да бэҕэт по усмотрению буолла дии. Бэйэн хайда хан иргитэ да бэйэн хайда хан иргиттэн буолан таха буолла дии. Хорохтор буоллаана хайыллар. И ни того, и ни другого хох буоллаана основной основной тохторо буолан тохтор. Үт. Үт да. Үт куталлар. Онно Үтү да төһө мен хахан үт куппатам, үтү төһө бэҕэ кутабынан холору никке. Но буоллаана уже аҕыйах буолбахта. Этахына кини быдан жидкай буола буолаа. Хаччыан бу кефирин, йогуртун оннор. Ол иһин буоллаҕына холобура маны соотношение один один к трем буоллаҕына, үүткүн буоллаҕына один к пяти курдук кутаҕын. Ты кыратык эрэ буолла тахан буолаа дии. Вот. Вот, мин банаамын быстым. Как-то холобур. Үҥкүүлээтибит, ырына ас кэпсэттибит. Оны бу үҥкүүлэ туох проект болон тахабы дии. Мин инне мин инне холобур үше баты ханыбын ити проект холобур. Биирэ үҥкүү киһи дии. Биирэ буоллаҕына простой Үҥкүүнэн дьарыктана сылдьыбыт. Кулу хайдах отбор аһары? Эн хайдах каналына киирэ алын бээлэрин ылбыттар дуу, ирэми анкета толорон дуу? Миэхэ Семен Павлович эрийбитэ. Онно буоллаҕына эрийэн баран этэр буолай. Эйигин үҥкүүлээ проекка хореограф ылыахтарын баҕараллар, бириэмэлээххин дуо диэн ыйыппыта бастаан. Онтон ата пока бириэмэлээх курдукпун быһалаахын диэбитим. Аны инньэ ийэпин кэлтэн булан испитэ. Онно аҕыйах мүнүүтэ буолмаан иккистээн эрийэр. Вот и все. Үҥкүүлээ проекка уже кыттаҕын, типа Бааргын диэтэ. Уже кыттаҕын, 2 неделянан уже эфир буолар иһи диэмистэ. Ону ол хаҕаны билбэппин, кимниин кимниин паараҕа түбэспиппин. Ону ол иннинээҕи били сезоннарын көрдөҕүм диэн, например. Онно эмиэ били туох этэ. Инник хореограф онно үҥкүүгэ, это үҥкүүлүөхтэрин баҕалаах дьоннор диэн этэ. Онтон буоллаҕына через какое-то время уже Изабелла хоруйар. Онно, онно уже хоруйан баран тугум номерын ыытар. Участнигым номерын. Ол иннинэ общее собрание буолбут этэ. Онно ол общее собраниеҕа онно распределение буолбут этэ. Онно буоллаҕына ол распределениелары мин хуоҕатым. Онно буоллаҕына уже онно анаан биспиттэр этэ миэхэ. Онно буоллаҕына номер ыттылар миэхэ Василена Шарина диэн. Ону олаан, аха, хомусчуккас. Ону олаан бастаан өйдөөбөтүм, короче. Тоҕо этэр Василена которукаттан билсэбит буолай. 2012 сылтан знакома. Онно оллаҕына Эне ыппыттара бастаан өйдөөбөтүм. Василена да. Аны аан туох диэн өйдөөбүтүм типа. Или кини нөҥүө участнигы булабын, или туох эрэ диэн. Онтон булааны Изабелла этэр була. Это твоя напарница, типа, уже на протяжении 2 месяцев кинилиин будете работать диэт. Онтон буллаҕына хаҥардыы номерын сохраняйдан хайан хайан истэхпинэ уже хуруйааргын наан. Хуруйуом иккэрдээр кини уже хуруйда миэхэ. Ону ол хаҕана 2012 билсэбит хаҕана иккиэн хомустур этибит. Онно били тохторга ин көрсөр этибит. Инрана фестивалларга, тохторга. Онно кыдамы билсиппит, онно ол хаҕана билбэт, он миигин күлүүр, өссө хореограф буолар иннин. Ону ол бастаан этэринэн жестко шоктаммыт этэ. Эйим билбэт буола хореограф буолар. Хореограф буолбун миигин как ырыаһыт онно хомусчутар курдуктар ол хаҕана. Ол иһин ол кыратык паникалаатаҕа дии. Күндү доҕоттор, кэпсэтиибитин салгыы кылгас тохтобул кэнниттэн салгыы Дьэ, ол курдук кэпсэтиибитин салгыыбыт, рекламабыт түмүктэннэ. Дьэ, ити кэпсэ эттэн аһартын Василий Шаринаттан помидорбут. Э, туох этэ? Мандарин. Мандаринбытын хайдах гына долька? Аҥаардасылыбыт доркаларга. Онно аҥаарын аҥаара диэбит ылан быстылар. Тата Василина Шарина кытта дии икки хомусчуттарга киһин соһуйда. Дьонно холобур бастакы үҥкүүгүтүн хайдах таллыгыт? Холобур там образтарын арахсаат дии. Аан бастакы этап планы презентационный диэн этэ. Презентационныйга любой үҥкүүнү күлүк диэбитэ. Ага, уже на ваше усмотрение. Ону олаҕына в основном дьоннор Василинаны туох курдук билэллэр. Всегда оннук энергиялаах, инник тэтимнээх үҥкүүлэрин үҥкүүлүүр диэннэр хайыллар, ассоциациялаахтар эбит. Онну буоллаҕына оннук туох уже где туох курдук буолаба как стереотип. Ону ол стереотибы адьатар гына арыча бытаан үҥкүүнү кантам. Онтон буоллаҕына ол презентационный быт уже оннук буолла. Онно сөпкө тайыммыппыт диэн аан бастакы презентационныйга тоҕо этэр элбэх бай киһи уже били туохтан кэтэспит этэ. Или хахалыаны тупарын күлүөхтэрэ, или Хотун күүтүн игинде. Или ханнык эрэ северный күлүөхтэрэ диэн ханаабыттар этэ. Онтон буоллаҕына они тут-то было, биһи хаммыт ынырык бытаан үҥкүүнү үҥкүүлээн истибит. Ынырык элбэх поддержкалардаах, туохтаах. Аны ол поддержка оҥоробут отдельный драма диэн курдук. Онтон били эрдэ инник туоххан күлээбэтэх буолдубат. Кини там ансамблларга инин күлээбит этэ, Гулун театрга үҥкүлээбит этэ, онно оскуолаҕа дьон үҥкүлээбит. Онон ансамблга улахан били поддержкалары иин оҥорбоккум үөһэ көтөҕүлүлэр туохтар. Ону буоллаҕына аан бастакытын оҥорор буолан куттанар ынырыктык киһим. Онно буоллаҕына уже ол дьарыктааммыта биир нэдиэлэ бар. Онно ол биир нэдиэлэ иһигэр уговаривайдаан, уговаривайдаан поддержка баайтан хата оҥорбут. Үчүгэй табыллыбыта. Вот. Аан бастакы этап кэнтэн уже арыча бэтиэр уверенность киллэрбитэ. Василена. Уже мин даҕаны, оказывается, инник ыарахан поддержкалары оҥоруохпун сөп диэн уже уверенность. Мин да хатыр Мин да хатыр эппин диэн. Оннук уверенный буолбут, ол иһин иккис этаппытыгар чэпчэкитик ааспыта. Имеется в виду ити дьарыктанар туохпут. Иккис этаппытыгар тугун күлэбит? Иккис этаппыт буоллаҕына народный үҥкүүлэр диэн этэ. Бэйэтин стихията. Кини стихията диэххэ сөп, аха. Ата кини биле хомустууругар эмиэ ник сахалыы элеменнэр өшө туттар де үҥкүүлэри туохтары Аха. Ону буоллаҕына бастаан эмиэ хахылыны күлэрим. Хахылыы да кэрэн. Онтон буоллаҕына бастаан тураран истибит шебаты. Онтон ханы буоллаҕа дии. Хахылын күлүбүтэ. Хахылыы да точно диэн. Онтон буоллаҕына хайыыбыт. Хахалын күнэн никого не удивишь уже. Имеется в виду, типа хаҥаны тугу даҕаны уже көрдөрбөккүн Уже бартын үҥкүүлэт. Уже бартын үҥкүүлэммит уонна ииннэр буолуох үҥкүүлээбит дьоннор элбэхтэ бу диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына узбекскайы талбыт. Узбекскайы таллыбыт. Онно узбекскайы онтукабытын онтукабытын туруордубут. Бу кибине хатах Растаапы диин наман Тугун растыгын? Хаҕын растыгын. Хаҕын растыгын. Хортусу курдук хаҕын Аха, хортусу курдук хаҕын. Кибине хаҕалаабата. Онтон ол иккис этаппыт эмиэ түмүктэннэ. Онно олааны, конечно, баалбыт кэтэспиппитинээҕэр аҕыйах этэ. Онно буоллаҕына бастаан улахан баатык туохха түспүтэ. Типа ханарҕабыл курдук миинтэн сылтаан били хайаатыбыт диэн. Аҕыйах баалыллыбыт диэн. Аны олааны мин бэйэм улаханнык туохха сыһыаным суох инник инник именно народнайдары турарга. Ити этап миэхэ экспериментальный хоҕус этэ. Аны ааспыкка Изабелла ровно подметить гыммыта. Дьиҥинэн народнайын күлүөхтээхпитин биһиэнэ арычча арычча чуть-чуть современный хоҕус народный буолбут этэ ключ узбекский быт. Ону баҕар сөбүлээбэтэхтэрэ буолуо туохтар жюрилар. Ата иһин народнай диэн баран кыртыллар дэстэх дебэҕит. Аха, под себя дьиҥинэн оҥорон хайаппыт. Бэйэтэ билэр бу. Аха. Отон наһаразы сөбүлэспиппит, оннук оценка турбуттары тоойутахна биһи эксперименнаатахпыт дии. Эксперимент, ну, орто. Шей да куһаҕан да буолбатах диэбит курдук. Хэп, онтон үһүс этаппыт хаҕаланна. Үһүс этаппыт хаҕаланыытыгар буоллаҕына уже кини стереотибин алдьатыы буолбута. Василиана стереотиптарын. Тоҕо диэтэр кини в основном үҥкүүлүүрүн халадаайтан ат үҥкүүлүүрэ диэн буол. Уступайдыры халадаайтан атын тугу да кэппэт курдук. В основном барыта закрытай, короче, туох. Таҥас диэн. Аха, таҥаһы кэтэр. Ону буоллаҕына өссө типа хайыҥҥа түөр ин там типа кылгас шортиктары, топиктары эмэсэ кэппэппин дии. Үксэ барыта закрытай буолар, ол иһин это для меня били что-то новое диир. Үһүс этап була современные танцы, уже бэйэбит стихия диэни. Онно буоллаҕына хайыыр. Онно африканскай үҥкүүнү талабыт. Ону африканскай үҥкүүгэ в основном арыча туох хоос. Аҕыйах таҥаса. Аҕыйах таҥастаах хоос үҥкүү буоллаайы. Хайыҥҥа үҥкүү это туох үҥкүү буоллаайы. Лайтовай хайыҥҥа хоос үҥкүү. Онно буоллаҕына бастаан африканскай диэбиппэр айаҕын аппыта. Хуох үҥкүүлээбэппин диэбитэ бастаан. Так, билигин биһиэхэ тохпут салааппытыгар йогурт эрэ кутуллара хаалла. Оны оны бүтэр. Оны бүтэр. Оччоҕо билигин помидорбутун кутуп була ди. Аха, дер дер уран бирик. Эн помидор кырбыгын мен буолан тахара. Оппа, еще бат хаябыт. О, ровно Ровно буһанара. Ровно буһанара. Билин үрдүөр. Тенди курдук күндү доҕоттор ити урдуу паттади маннык боллаҕына сүүрбэ. 15 мүнүүтэ да? 15-тен хүббэ мүнүүтэ аҕалла. Аһара уһуннук тутааты бухан хааллаҕына бу тугун ура тугу хоппол сатамчыта хопполан хаалла. Тер помидорбутун хайда уурабытай? Үрдүнэн на всю площадь ламы түргэтэмиэ. По красоте. Ага, по красоте. Ким хайда хатырыда. Вот оны сыыргин манык хайыр надалах унаады хуп. В основном дьигинэн дьоннор эбэллэр. Ата манна мен бэйэн көрүгүттэн болар. Холор маннык сыыр эбиэм этэ. Манна үдүтүөр сыыр тюркалан бана. Сү сү. Тону тухта билбеп булай. Үрдүтүөр зелень кутан берехин хөп или же эмиэ ханнык эрэ. Биһиэхэ зеленнаахпыт эмиэ зелень кутабыт. Оны сыыры кытта зелень боробулук хаһыппылай дии. Та эксперимент быһыытынан ким хайдах вкустааҕыттан, ким хайдах ханыырыттан, ас диэн туох була эксперимент була дии. Ким хайдах предпочтениелааҕынан эбэр. Зеленмитин. Так, оны төттөрү хас мүнүүтэҕэ? Үстэн 5 мүнүүтэ аҕалла. Та биһи 5 мүнүүтэн 5 мүнүүтэннэ холору Оннукпутун уруохпут, оннуттан салааппытын салгыы ситэрэн биэриэхпит. Тэти курдук туохпутун духовка ыттыбыт, бүтэһик туга хаалла. Кэрдииһэ диэбит кылы помидоры кыртык хайан наада. Оннуттан манныкпытыгар йогуртпутун кутабыт, оннуттан эһиэхэ билигин бустаҕына барытын ууран көрдөрөхпүт. Ол курдук биэрибит саамай эпикалы интириэһинэй минньигэс түгэнэ тоойоххуна буһарбыт аспытын бэйэбит билии манна боруобалаан амсайан көрүөхпүт. Маны бэйэҥ быһаҕын уонна еще ураҕан мин буоллаҕына салаттары сайын. Тол курдук үҥкүлүүп үҥкүлэ проекка эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт диэн. Тол курдук буоллаҕына кимир тугай тугу заданиеты ыраан иһэр буолла дии. Этап аятатын тематикалар, онно буоллаҕына уже хас биирдэ этап айы үчүгэй шей буолан иһэххин надо. Уже туох көрөллөрө ыраан иһэр буолла. Көрөллөрө ыраан иһэр. Ааспыкка оныгыммытын, онтон билин кэлэн ааспыттааҕытааҕар куһааннык выступайдаатыгы диэбэттэрин гына хас сырай планкаҕын үрдэтэн иһэххин. Чо жюрилары нар бии була олорбат була дии. Изабелла нар бар. Главный була. Кини главный. Онно ону таһынан икки икки жюри хас эфир айылар иһэч. Тэре. Көрөр хада ресторанский баулы. Маны все маны бile кергетен. Урдахын алах бәдә ресторанский аспыт буон калды дии. Тонон борбалан көрөр булая. Бачча буһаран үлэлэһэн бараммыт. Олох Ыдьык ресторан аһын курдук буолбут. Манна туох наада эбит? Туора маннык соус игин. Дьиҥинэн ханнык эмит бырааһынньыкка оннук подавайдыр булахына уже ата-дая бартын шабаты кегетихин надо уже на свой вкус бэйэн туоххун талаан основной соускун кимиэхэ туох. Били туох соус бар чесноктаах били майонез курдук кимереген соус бар би. Сливочно-молочный. Чесночный соус. Аха вот оннугу манна кытыытыгар кутан баран манна шөй баатык букке букке хиири олох. Ровно болу. Аныр киниэс болсу олох. Ошо ба. Ото салааппытыгар салааппыт фруктовай. Тупы диэн холуор хас сарсыарда туран дии. Киһи үлэтиэр да барар иннэ дьарыктанар киһи дьарык тэннэ дии. Оны та киэһэ перекус быһытын эмиэ да. Киэһэ ачыкта ачыктаатахына еген. Ачыктаатахына эним түгүдүк түгүн бэҕэр ылаҥын оҥостом иһиэхин хөп. Улахан бириэмэни ылбат, ыксы иһитэр буоллаххына аҕыйах мүнүүтэлээх ас. Олох туоҕуй? Фруктовый микс диye кудук Оны ити курдук түмүктээн бараммыт эһиэхэ диэхпитин баҕарабыт наар оттон күлэ-үөрэ сылдьыҥ, хамсаныылаах сылдьыҥ. Оны ото бите хамсаныылаах сылдьыҥ диэбиккэ үөрэппиччэ ким пач ким этэй? Пати Дюк. А Пати Дюкпутун маны хагыхара. Мин явно не туханамын ханны барда. Ханнара корпоратив ким барда туханнырам. Раз, два, три. Оп, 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 оп. Ей. Үҥкүлээн бүтэмэн обязательно бүтэһик позалды. Бре харханан. Не курда. Тэнник харагым кыраҕана харах биллэ хаалар. Так. Тати кудук онатан көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕын онатан ити үҥкүлээ проект кыттыылаахтарыгар эмиэ ол туохтара эпикал болельщиктарга фанаттарга диэн буолла дии. Бастатан туран билиҥҥи кэмҥэ баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны. Курутун үөрэ, күлэ үөрэ этин. Уонна тугу улаханы баҕарыахпыный үҥкүлээни көрүн, бэлэйдээн биһиэхэ участниктарга барыгытыгар баҕарабын үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, ким тулуурдаах, ким үчүгэй дьарыктаах, ким бэйэ-бэйэтин кытта үчүгэй коннект булан үлэлэһэ дьар, ол кыайдын. Ол курдук онтон блюдобут бүтэһигэр блюдобутун амсайан бараммыт күндү көрөөччүлэрбитигэр туох диибитий? Минньигэстик. Аха.